Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kiwi! He kiwi! Āe, he kiwi hoki. Ka whakamahi ngā kiwi i ō rātou ngutu ki te kimi kai i ngā pō. Ka whakamahi anō a Kiwi i ōna ngutu ki te kanikani. Ooh, āe! Tū mai tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Tātaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Kiwi i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, māna e tohu atu he aha tā Kiwi i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Papa Rākau! He rawe te kanitahi ki ngā kiwi? Āe rā! Mīharo! Kei te kite au kua heri taonga mai koutou. Kia āta tirohia e tātou. Ooh! Yay! He aha tēnā? Kua hangaia te tuanui ki ngā āhua tapatoru. He tuanui. He tapatoru. Kei raro iho ko ngā āhua tapawhā. He tapawhā. Anei tētahi tīwhiri. He wāhi noho mō te hunga tangata. Ka tika, he whare! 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 Mīharo! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He whero, ko taku tae, he manawa whero. Kia ora! Kia ora tamariki mā! Me titiro haere tātou i te whare. He aha ēnei rūma? Rūma moe. Rūma noho. Kīhini. Rūma horoi. Wharepaku. Kei roto i te kupu whare te pū r. R. Me ako tātou ki te tuhi i te pū r. Āe! R. Tuhia he rārangi hāngai. E hoki ki runga, ka huri ānau ki waenganui. Me tuhi he rārangi tāhapa ki te matau. Ka pai! Tēnā anō, he rārangi hāngai, ka huri ānau ki waenganui, ka heke tāhapa ki te matau. R. Yay! Te mīharo kē Ngāti Tākaro. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Whare! He whare. Me tuhi tātou. A! Kei te pīrangi tātou i tētahi A? Āe! I! Kei te pīrangi tātou i tētahi I? Kāo! R. Titiro, he r. Kei te pīrangi tātou i tētahi r. He r. Āe! N. Kei te pīrangi tātou i tētahi n. Kāo! F. Kei te pīrangi tātou i tētahi f. Āe! K. Kei te pīrangi tātou i tētahi k. Kāo! T. Kei te pīrangi tātou i tētahi t. Kāo! E! Kei te pīrangi tātou i tētahi e. Āe! Ka rawe! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Whare. Whare. He aha te pū tuatahi o te kupu? Wh. Ka pai, wh. Āta whakahuatia te kupu whare. Whare. Wh. A. R. E. Ka tika. Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. Wha. Wh. A. Re. Re. E. I tuhi koutou i te kupu whare? Wha. Re. Whare! Yay! Tino pai! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Ko ia kē a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He tapatoru te āhua o runga. He tapawhā te āhua o raro. He kāinga mō te whānau. Wha, re. He whare. Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, E moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie!